A dang ka rak la lai. Ka biakam thar le van kal ding number 12 a hme pathum. Vawlei cung mi vialte lakah lungnem bik a si te ho? Moses. Moses kong ka hin a tanglei ah ka rak kal te lai. Zei bantuk lungput dah a nei le zeitluk in dah thang an chiat i an do i a ngaihthiam peng hna. Ramcar kum sawm le chung kha a thih tiang bak ramcar i kha vialte minung a hruai hna khan a ngaihthiam peng hna. Pathian sin thla campiak hna a thangchiat tu pawl kha Bawipa Pathian nih mei in ka hrawh dih hna lai ti Bawipa a hrawk hna lai a nawl lengmang hna. A dotu hna ca thla campiak lengmang mi zeicah cu bantuk cu lungnem i a tuah khawh a ngaihthiam peng hna si cu. Number ang 14 19 forgiven in his people from Egypt until now ti thla campiak hna kong te biakam thar ah biakam hlun ah van camh ṭhan ning Luke 23 34 Forgive them, they do not know what they say. Who's speaking here? Jesus is talking. Jesus is praying for us. Vailam cung a thih lai bak ah khan Jesuh nih thla kan campiakmi cu zei an tuah ti an thei lo hi an sualnak ngaithiam ko hna ka pa tiah thla kan campiak. Jesuh nih a tutu, a bengtu, a hnipuan lente celhtu pawl a hmuh hna tikah khan Pathian sin bakah thla a campiak hna i khatikhan ngaihthiamnak a kan halpiak. Johan a ngan kuat khat a hme pahnih in pahnih ah hin Paul nih a van nolh i mi vialte an sualnak kha ngaihthiam an si lai ti ho thawngin Jesuh thawngin kha hrinṭhannak khamhfiannak ah vawleicung mi vialte kan caah fapa pakhat a pek i ruangte a kan zaangfahnak kan ngaihthiamnak cu Jesuh nih vailam a thi lai ah a thisen lawng pek si loin a nunnak lawng pek si loin ngaihthiam a kan halpiak. Atu vawleicung a nungmi hi billion 8.2 kan si ti si cu hrawnghrang. Cu vialte minung cu automatic kan ngaihthiam kan si. Cu ngaihthiam kan sinak cu a zummi nih khamhfiannak hrinṭhannak timi cu hmuh cu si ko cu. Forgiveness Pathian nih a kan ngaihthiam Fapa nih a kan nawlpiak thla kan campiak te. Ka zawn ah hin ek lamkaltu a ngan pasarih a hme 55 in 60 ah hin Stephen nih amah a tutu lung i a cheptu a nihsawhtu hna pawl ca kan thla campiak ve hna Pathian sinah a thih lai tiah. Bawipa hi sualnak hi an cungah khinh hlah a ti. Sual phaw hna hlah ti. Tu a cung i Jesuh nih thla a campiak bantuk te bakhan a campiak kha. Nan ral kha a rawl ṭam cun rawl va pe, ti va pe, hei ti pawl hna tak kan rak rel te lai ti. Aho nun in dah kan cawn dingmi mah hi Steven. Cucaah ngaihthiamnak ral bak kha ngaihthiam i bawmh ding, ral bak kha ngaihthiam i thla campiak ding. Biakam thar ah ka van jamh rih la Samuel kuat hnih a ngan 16 a hme 12. Ka fapa hmanh nih ka nunnak a kawl ti David siangpahrang pa nih. Saul a tupa nih hna hnawhnak hna tlang an kai lioah a fapa Absalom nih thah a timh i a zaam lioah ka fapa hmanh nih ka nunnak a kawlmi cu zeitindah hi mipa nih hin a ka ti chinchin lai lo, zeitihmanh ti hlah u tiah a ngaihthiam. Ai daw taktak. A tang han Samuel kuat nih 19 5 6 ah a David a ral congtu pa a security pa an timi cu you love those who hate you ti. An huami hna kha na dawt khawh hna ti. Midang piak an huami cu van chim lo ti kan u kan nau kan srawl chuan man kan ngeihthiam khawh hna lomi hi a poi taktak mi si. David siangpahrang ca unau chelo mi midang pi hman kha ti ka chuah ka fa man nih ka nunnak kawl cun hi ni ca kawl awk si ti la ngaihthiam. Ka kan pastor pa sinah ka chim lengmang. Jesuh hmanh hi a thang an chiat i a sualnak an kawl. Kannih pastor te can kan kawl lawk ṭhalo hi vialte member Baptist an um, UPC an um. Silo maw Westness pawl an um, AZ an um. Bu kip ai cawmi sin i pastor ṭuan hi a fawi lo. Jesuh hmanh a thang an chiat a sual nang kawl cu kan nih pastor te nan ni te cu zeitluk an in ti hna zongah ngaithiam hna tiah ka ka pastor pa he ka che bia ka ruah tawn. Efesa ngan 4 26 27 nan thinhunnak kha ni tlakter hlah u ti. Cucu ngaihthiamnak. Mi pakhat an ti tikah na thinhunnak kha ni tlakter bak hlah tiah thaizing kha phakpi le ti. Ngaithiam ko ti. Biakam thar ah van jamh rih ning Genesis ngan 4 6 7 Cain said God said to Cain but you must rule over it. Atu hramthok te ka van chim cang kha. Pathian nih Kain kha zei ruang dah na hmai a chiat na ngei a chiat ti. Zei ruang dah a hmai a chiat? Zei ruang dah a thinhun? A naupa raithawinak a pekmi a cohlan i anih cu a cohlan piak lo caah a thin a hang. Aho cungah? A naupa cungah. Aho cungah? A upa cungah. Aho cungah? A farnu cungah. A unau hmanh a ngai kho lomi Kain cu kha zong hmanh kha zeidah tuar? Milai nawng tangah chuak hi. Pathian nih you must rule over it te nangmah nih na teimi an si te. Chim duhmi cu na ngaihthiam khawh ya na ngaihthiam khawh lo. Kan ngaihthiam ve hi ya na ngaihthiam khawh lo ti kha chim duhmi si ko. Johan ang pathum 16 vawlei a dawt caah fapa neih chun te kha pek. Kolosa ngan 3 13 he a van i tlai tuk uar tuk. Pathian nih a kan dawt lawng si loin a kan ngaihthiam lawng si loin a fapa a kan pek. Kolosa 3:13 pakhat le pakhat i daw u law van i bawm u te van chap u bawmhnak te kha na ngaihthiam ko khan van bawm. Na ngaihthiam khawh lomi kha tu phone chawn law na chawnh khawh khan van bawm. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan bawm selaw kan fianter hram seh. Luka ngan 5:18 Jesuh nih friend your sin are forgiving. Mah zawn hi Matthai a ngan 9 le Luke a ngan 5:18 khi ai khatmi si. Na sualnak cu ngaihthiam na si cang tiah zengmi pa kha. Sual ngaihthiamnak na nei lo ahcun na va zaw peng ko la, na fa zaw peng ko la, na nupi zaw peng ko la kha, nangmah na zaw peng ko la kha. Zei bantuk zawtnak a phunphun, thintawinak zawtnak, thinhannak zawtnak, biachia chia chimnak zawtnak. Kha pawl kha khoi na rami ngaihthiamnak na thinlung chungah a um lo caah mi na huatmi na um peng caah na ngaihthiam khawh hna lo dingah kha bantuk zawtnak phunphun na neihnak kha si kha. Biakam thar ah ka man jamh rih lai. Daniel a ngan 6 a hme 24 chiandeih thung ah sual an phawtu vialte Ka dang a tang ka man rel te la Mathai a ngan 5 39 hrawng a si rua. Ka van tlai deuh a tang ka rak rel te la. Nan ral kha teirul cham hna u ti. Teirul a chammi cu a chamtu cu keimah ka si tiah Cathiang ai ṭial tiah Paul nih a ṭial. Jesuh nih a chim i cu Jesuh chimmi cu Paul nih a nolh ṭhan. Paul he Jesuh he statement an kan pekmi pakhat cu mi nih nan cung i an sual tikah an sual bantuk in van let hna u ti. A lehrultu cu Pathian a si ti. Ka zawn Daniel ngan 6 24 hi Daniel thongthlak a timtu pawl kha chiandeih thong i thongthlak masala tiah phung an suaimi a rak chuah bak khan Daniel cu a room chungah a kal i cutite cun thlacam bantuk veidang bantuk khan nikhat ah veithum Pathian sin ah thla cam i a kal ti kha a fiangmi kaan zeidah tuah a thlacammi hi an record lo a fiangmi cu khana pawl a ral hna caah thla cam ti fiang. Chiandeih thong ah thlaknak ding khua khangmi ral pawl kha aho an si theih cu a rian ṭuanṭi hawi an si cu. A pastor ṭuanṭi hawi an si. Khrihfa pawl upa ṭuanṭi hawi an si. Khana nih khan an rem lo i a chiatnak an kawl. Thong chiandeih thong chungah thlak an timh. Asinain Pathian nih teirul a chamtu cu keimah ka si. Ngaithiam hna u law keimah na teirul ka cham hna lai ti caah a bang na hi. Chiandeih thong chung thlak a timi hna pawl kha an family zate chiandeih thong chung an thlak. Ka van chap rih lai. Esther ngan 7, a ngan 8, a ngan 9, a hme 10, a ngan 10 te. Esther khi 7 in 10 karlak rel law Haman miṭhalo pa nih Mordecai thlainak ca tuahmi ah amah tu an thlai. A inn kha Esther an pek. A kutdong hrolh kha Mordecai an pek. Mi ca ṭhat lonak, mi sual a phawmi pa a neihchiah vialte cu a A sual phawtmi hna minung a ngaithiamtu hna caah a tla dih. ka van nol rih la cuka te cu. Haman miṭhalo pa cu Esther nih a ngaihthiam i zanriah ei a sawm. Mordecai nih a ngaihthiam i zeite hmanh an ti lo. A hnu ah cun amah an a ngaithiamtu hna nih an ngaihthiammi pa a neihmi vialte kha anmah sinah Pathian na pek dih hna kha. Zeitluk dah ngaihthiamnak hi rumnak tiang a chuah, minthannak tiang a chuah. Minthan na duh maw? Mi ngaihthiamnak he lutchuak kai vawlei cungah. Rum na duh maw? Mi ngaithiam hna. Esther te tuanbia hi cawnmi. Khaka cun a tang cem te hin color te ka van philh hlah Pathian na sualnak vialte an ngaihthiam ve. Kolosang an pathum hlei thum ah pakhat le pakhat van i ngaithiam van i bawm u. Pathian nih a kan dawt tuk caah cu a kan dawtnak cu a kan ngaihthiam lawng si lo fapa neih chun te a kan pek chih. Ngaihthiam khawh in bawmh. Cucaah hi vawlei i ka nun chungah kei kai hammi cu ngaihthiam dingmi an um peng la kan lu chuahnak ah ngaihthiam dingmi an um lengmang ko ahcun zeidah kan ngaihthiam ah khan ai simpi cem ko lo maw ti. Cucu kei ka nun ah ka cawn kai kalpi dingmi dingmi bawmh dingmi an um peng la an um lengmang caah cun bawmh an hau ko cu ti. Pathumnak miṭhalo mihrokhrawl Pathian zeirel lomi an tam chin lengmang an chuak chin lengmang la mi chim. Kei cu a hmaanmi ka dirpi la, a hmaanmi ka chim la, a hmaanmi ka kalpi la. Hi pathum hi ka nun chungah kalpi dingah kai timi cu chungah cun pakhat te cu ngaihthiamnak a biapi takmi. Ka zawn hi ka van chim cang Genesis 4 paruk pasarih zeicahdah na thin a hun i na hmai a chiat ti Pathian nih Kain kha ziah hmai chiat a thin a hun ngaihthiam khawh lomi a naupa a upa a ngaihthiam khawh lo ruangah a hmai chia thin hun biakinn na kal ah ziah na hmai chia na rian na kal ah ziah na hmai chia na ngaihthiam lomi num ruangah si van ngaithiam Jesuh nih statement a kan pekmi hi kan tuah khawh dingmi a kan pek, kan ngaihthiam khawh ding a theih ruangah a kan pekmi a si. Kan tlaitar khate tuni kan kal dingmi a tanglei pawl ah hin David a ral hna caah thla a campiak i a ngaihthiam hna, a bawmh hna. Esther tunai kan van chim cang, Moses kong kan zoh hna la, Daniel kong kan zoh hna la, Job kong kan zoh hna la, cun Biakam hlun lei ah Stephen le Jesuh nih an ral hna ca thlan camnak kha tuni kan rak kal dingmi a si lai ti khe kan rak lan hna lai. Ngaihthiamnak kong ka zawn hi part 2 ah ka rak hman te lai about forgiveness Jesuh le Paul nih statement an kan pekmi te hi kan van rel hna lai. Ka hi ka rak rel dingmi Bible 1 2 24 26 rua 24 26 ma te preaching e teaching ka van kal lai tin ka kal khawh chung Thiang Thlarau nih kan bawm sal kan cawn dingmi tam tuk ngaihthiamnak kong ngaihthiamnak i an comi ngaihthiamnak nun nih minung a thlenmi hna ma cu pawl cu kan rak zala Mathai ngan panga a